Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Знон нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ кадджынӕй банысан кодтой нӕ бӕстӕ хӕдбардзинады акт райсыны бӕрӕгбон. Ацы историон цау ӕрцыдис 1995 азы 9 майы ӕмӕ ссис нӕ паддзахады сырӕзт ӕмӕ размӕцыдӕн фидар бындур. Уӕдӕй рацӕугӕ дон 4 азы нӕ республикӕ ӕмӕ адӕмӕн систы цардӕвзарӕн ӕмӕ фӕлварӕн азтӕ. Фӕлӕ фыддуг ӕмӕ тыхы рӕстӕджытӕм ӕнӕкӕсгӕ, фӕлохизыстӕм дуджы зындзинӕдтыл ӕмӕ абон Уӕрӕсейы ӕфсымӕрон ӕххуысы фӕрцы цӕрӕм ӕмӕ фӕллой кӕнӕм хӕдбар ӕмӕ сӕрибар Ирыстоны. Ацы цау тыххӕй нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыдысты алыхуызон культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ. Иу ахӕм цауы тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы бӕрӕгбонмӕ концертимӕ ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон кафты ансамбль Горец-йы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Ӕлборты Юри. Ацы ансамбль йӕ куыст кӕны фӕндзай ӕртӕ азы ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕн лӕвар кӕны аивады рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Ансамблы программӕйы фыццаджыдӕр сты рагон ирон кӕфтытӕ ӕмӕ музыкӕ, ӕмӕ сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц, цӕмӕй сценӕмӕкӕсджыты зонгӕ кӕной нӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ националон традицитимӕ. Абон у стыр бӕрӕгбон ирон адӕмӕн. Бирӕ зындзинӕдтӕ чи федта, уымӕн. Йӕ хъӕбатыр фыртты чи никуы ферох кӕндзӕн, уымӕн. Фӕлӕ нӕ къӕхтыл слӕууыдыстӕм, размӕ кӕсӕм. Нӕ фыдӕлты фарны ӕгъдау дарддӕр хӕссӕм. Нӕ къухӕмдзӕгъдӕй, нӕ чындзыхсӕвтӕй, не ртӕ чъиритӕй, нӕ уарзондзинадӕй ӕмӕ Хуыцауы амондӕй стӕм бӕркадджын. Стыр хъусдард артистыты уӕлӕдарӕс ӕмӕ музыкалон инструменттӕм, кӕцытӕн сӕ равзӕрд баст у скифты ӕмӕ аланты равзӕрдӕй фӕстӕмӕ. Уымӕй дарддӕр ансамблы репертуар хъӕзныг у абхазаг, кӕсгон, ачъараг ӕмӕ Кавказы ӕндӕр адӕмты кӕфтытӕй. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ ансамблы сӕйраджыдӕр кафынц паддзахадон хӕххон аграрон университеты студенттӕ, уымӕн ӕмӕ уый архайы ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Ацы аивадон коллективӕн ис цӕрынтыстытӕ ӕмӕ сын уый тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд республикӕйы сгуыхт коллективы кадджын ном. Ансамбль нӕ республикӕйы хӕдбардзинады бон хорз лӕвар бакодта нӕ аивады уарзджытӕн, уӕлдайдӕр та нӕ республикӕйы парламентмӕ фыццаг рцыды депутаттӕн. Концерты фӕстӕ уыдон иу хай минӕвӕртты рахизын кодтой сценӕмӕ ӕмӕ уыдон ӕрымысыдысты уыцы рӕстӕджы цаутӕм. Ахӕм хъизӕмар фӕкодтам, ахӕм тухи фӕкодтам, ахӕм фыдӕбон фӕкодтам, мӕ мӕнӕн абон стыр зын вӕййы. Уымӕн ӕмӕ уыцы заманы ничи дӕр мыздыл дзырдта, боны фӕстагмӕ цы куыстыты уыдыстӕм, уым дӕр нӕ уыди мызд. Ам хистӕр кары адӕм чи, уыдон иттӕг хорз зонынц. Ӕмӕ мӕ фӕнды иу хъуыддаг зӕгъын. Нӕ тохмар расидтыстӕм ирон ӕвзаджы бахъахъхъӕныны тыххӕй. Ӕмӕ рауади хъуыддаг афтӕ, ӕмӕ ӕрмӕст ӕвзаг нӕ бахъахъхъӕдтам, фӕлӕ ма ноджы нӕ паддзахад дӕр расидтыстӕм. Иугӕр паддзахад расидтыстӕм, паддзахады нӕ ӕвзаг нӕ вӕййы. Ӕмӕ уӕ алкӕмӕй дӕр курӕг дӕн, куыд Хуссары, афтӕ Цӕгаты дӕр дзурӕм ироныл, ма йӕ ферох кӕнӕм, ма йӕ ныддӕлдзиныг кӕнӕм ӕмӕ афтӕмӕй иумӕ размӕ ацӕуӕм. Нӕ парламенты фыццаг ӕрсидты депутаттӕн ацы боны цытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы культурӕйы министр Остъаты Мадинӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, рох кӕнын нӕ хъӕуы, УФ-ы депутаты активон архайд ансамблы коллективӕн та загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ аивады тыххӕй. Ахӕм бон нӕ адӕмы зӕрдӕтӕ кӕй барухс кодтой ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ сын радта зынаргъ лӕвӕрттӕ. Битеты Ирина Къоста, Александр, информацион рауагъдабон. Радон ӕнтыстыл бафтыд не мзӕххон спортсмен Гасситы Сосланы къухты. Уый фӕуӕлахиз армспортӕй фӕсивӕды хсӕн Европӕйы чемпионаты. Сослан архайдта 90 килограмм уӕзы категорийы, акодта фондз тохы ӕмӕ дзы алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз. Соревнованиятӕ баззадтӕн райгонд, хӕсыдтӕн среди молодежи до 21 года 90 килограммыл. Соперниктӕм иууылдӕр уыдысты зонгӕ, полуфиналы хӕстӕн гуырдзиаг спортсменимӕ, кӕсимӕ ма хӕсыдтӕн фарон первенство мира финалы мӕ уым рамбылдтон мӕ. Йӕ фӕндыд инӕгӕй мемӕ хӕсын, уый тыххӕй даже йӕ вес дӕр рыппӕрста. Фӕлӕ та радио финал та хӕсыдтӕн Болгарийы представителимӕ. Фӕлӕ хистӕн уым дӕр. Уыимӕ дӕр хӕцыдтӕ уый размӕ? Уыимӕ дӕр хӕцыдтӕн уый размӕ, уыимӕ дӕр миры финалы. Кӕронмӕ бахӕццӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн ӕртыккаг ӕхсӕнадӕмон турнир стъолы теннисӕй. Ерысты хайад райстой Стъараполы крайы Кӕсӕг-Балхъары, Дагъистаны, Краснодары крайы, Цӕгат Ирыстон-Аланийы, горӕт Тулайы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны спортсментӕ. Уыдон дихгонд уыдысты цалдӕр къордыл. Ерысты организатортӕ уыдысты стъолы теннисы федерацийы ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет. Йӕ генералон спонсор та уыдис политикон парти Ныхас, афтӕ ма сын спонсоры ӕххуыс бакодта хӕрзаудӕн фонд Фӕранк дӕр. Турнирӕн ныр дыккаг аз йӕ сӕйраг тӕрхонгӕнӕг у дунеон категорийы тӕрхонгӕнӕг Андрей Климов. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй ерыстӕ ацыдысты бӕрзонд спортивон ӕмвӕзадыл. Я второй год подряд в качестве главного судьи участвую. Могу точно вам сказать, что изменения есть. Начали более интересно проявлять себя именно младший возраст, мальчики и девочки. Эта номинация вводится здесь как бы первый раз. Вначале были первые шаги скромные, немножечко такие неуверенные, а сейчас уже играют детишки. Это хорошо, это говорит, что у турнира есть будущее. Иууыл цымыдисондӕр уыдысты лӕппуты хсӕн ерыстӕ. Уый размӕ дыууӕ азы фӕд-фӕдыл финалы фембӕлдысты Хуссар Ирыстонаг Бекъойты Эдвард ӕмӕ Стъараполы крайы минӕвар Иван Украинский. Ныр дӕр ацы дыууӕ нымад цыдысты турниры фавориттыл. Фӕлӕ ӕрдӕгфиналы Эдвард фӕхӕрд Краснодары крайы спортсмен Андрей Шевцовӕн. Андрей Шевцов ма финалы тыхджындӕр разындис Иван Украинскийӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр Хуссар Ирыстонаг Бекъойты Эдвард ерысты рамбылдта сыгъзӕрин майдан. Ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд къӕйтты хсӕн ерысты. Во-первых, представить, более представительный стал турнир. Приехали люди более сильные, чем, например, в прошлом году, и это радует. Каждый чемпионат, каждый турнир, новые люди, это хорошо, потому что он не должен замыкаться. Приехал сильный человек, который тоже был фаворитом. И каждый год быть чемпионом невозможно. А новые люди появляются, и это только плюс самому турниру. Турниры фыццаг хатт ерыс кодтой кӕстӕр кары спортсментӕ дӕр. Уыдоны хсӕн уыд бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ. Мне турнир очень понравился. Со мной приехал мой отец. Мой отец как бы и отец, и тренер. И как сыграла? Нормально. Мне самой понравилось. А в Южной Осетии тебе понравилось? Да, здесь очень красиво. Еще раз приедешь? Да. Чызджыты хсӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Хуссар Ирыстоны Кокойты Амандӕн, ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Гӕбӕраты Индирӕ. Кӕстӕр кары чызджыты хсӕн та бронзӕ майдан рамбылдта нӕ республикӕйы иннӕ минӕвар Джиголаты Дианӕ. Кӕстӕр кары лӕппуты хсӕн ма ахӕм ӕнтыст бафтыд Гӕбӕраты Эдуарды къухты. Паромажоди дыккаг лозӕрудмӕ кӕсы бачахстам. Мӕ абон абон мӕ нӕхи джӕх башаттакуттам мӕ призовой башахстам. Смешанный паратай мадет одиночный. Айразма Мохтар участвовать ама ну наджрам был фалажа эдистун ну хаят. Майрема мала хибошатакуттам мажа призовой булант райстун. Турниры хайадисджытӕ бирӕтӕ Цхинвалы фыццаг хатт нӕ уыдысты. Зӕгъӕм, кӕсӕг-балхъайраг Андрей Пачев ацы турниры хайад исы ӕртыккаг хатт. Ацы аз та уый ссис бронзӕйон призер. Приезжаю сюда, просто ждем это год ровно. Уезжаем, я вам честно скажу, вот со слезами на глазах. Это искренне, это настолько... Вот, нам, видимо, наверное, попали такие люди, что, вот, не знаю, вот это чувство такта, воспитания просто ошарашивает. Мы сюда приезжаем и подпитываемся, это честно. Так что очень хочется мира, счастья, дай Бог, чтобы этот прекрасный край процветал. Турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кубоктӕй ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Спортсментӕ се ппӕт дӕр куыд банысан кодтой, афтӕмӕй иннӕ хатт дӕр ӕхсызгонимӕ ӕрцӕудзысты ерыстӕм. Приезжаем мы всегда сюда с огромным удовольствием, с огромным удовольствием. Даже не то, что людей не нужно просить, все ждут, когда же будет турнир, посвященный Дню независимости Республики Южная Осетия. И как нас здесь принимают, и как нас здесь провожают, это об этом потом те представители других республик, которые говорят, что вот так и так, вот на таком уровне проводится турнир, настолько более квалифицированные, каждый раз приходят качественные игроки, и уровень самого турнира повышается, что потом люди начинают звонить и просить, можно мы приедем тоже на этот турнир. Турнир сӕхгӕныны официалон церемонийы йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты спорты хуызты размӕцыды фӕдыл хайады сӕргълӕууӕг Касаты Ацӕмӕз. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.